Paamiut pilersinneqarnerat kingornatigut niuerneq eqqarsaatigalugu quersuatoqarsuaq uku arlarivaat. Juulap Anders Petersen ernerisa ilagivaat Orkanit kingorna taanna Petersenip. Tassa Petersenip suulerpiarsuisa ilerrat. Eqqaaneqarnerat ataqqinartuuvoq. Fabrikkersuaq aajanna. Ataatarigaluit Anton Petersenip. Tassa Nansrudimi ilaasortaalluni ilungersortut ilaginikuugaat fabrikki pilersinneqarnissaa. Tassami qularisimanngilara, taama sineriak aalisagaqartigisoq una aalisakkerivittut naammaginnarneqarsinnaanngitsoq, taamaattumik tupinnanngitsumik tassa siunnersuutigisimavaa aalisakkerivittartariaqartoq. Aammami tupinnanngilaq Qallunaat Nunaanni Inatsisartut tamanna paasilluarlugu naatsorsuutigivaat. Uani tigummi taanna ima siatsivissaaq uaniissoq. Aa, aa, Saffiorfikasiaq avannaata tuingaaniikkaluarpoq. Aa, taava taassuma saniatigut Saffiorfik, uagut taamani meeraanitta Saffiorfikasik taasarparput. Aa. Tassa taqqamani saffiorneqartarput, maani suliffeqarneq eqqarsaatigalugu. Ilaatigut immaqa suluppit atorillarmata naaligaatit imaattussat ulortassaat taqqamani suliarisarsimagunarpaat allarpassuillu soorunami. Petersenit Paamiut illoqarfitoqaaniillutik Eqqissinerup oqaluffiata eqqaanukartut siulimi Anders Petersenip eqqaassutissaa ornillugu. Tassa taqamanngaanniillu uagut meeraatinni taanna niuertarfitsinnut qamunga. Taanna niuertarfissuartorparput. Taassuma saniatigut niuertup illorsua. Niuertup illorsua tappikissuartoq. Tassa aamma illup alutornartut ilagivaat. Taavalu saniani avatikanniani niuertussap. Niuertussap illua una aappalaartoq. Aap. Taava una allaffeerikassuaq atortarpa? Raatioqarfiulluni akissarsiniarfiuvoq taanna allaffeeraq. Aappi. Eqqaamassavat. Aa, tassa taama una ilaana. Kitaatungaatigut annertuunngitsumik igalaaleruussuarmik peqaraluarpoq. Taanna igalaartaa piiarsimagami qangaasimassanerpoq. Tassami, eqqaamanngilaruvoq. Tassami taamanikkut laajat takanani aalisakkerivimmi sulisut ullormut errortuillutik tarajorterillutik pigaangamik ullaakkut arfineq-pingasuninngaanniit ilaanni immaqa ullaakkut arfinerminngaanniit suligunik suligunik ualikkut soraaruni tallimassaani tassa akissarsiniassapput. Manna tassa nuannersorujussuuvoq samunga qunneri tungaannut illorpassuaqanngilaq. Tassa Paamiut piorsarneqalermat tamanna illorsualiorfiginagu panna timaat tungaaniittoq kisimi sanaartorfigineqalerpoq. Kisianni soorunami piorsaaneq aallartilaalermat atuarfissuartuarput aamma tappikaniippoq allallu pisortat inigisaat nakorsakkut ajooqit ilinniartitsisut tappavaniipput. Kisianni piniarnermik aalisarnermik inuussutissarsiutit maaninnerupput. Ilissi ataatagigalugu illuass aajinnga kingulleq. Aap, tassa siulleq tasanna sulinnappagu imaat uani kitaatungaani. Aap. Kia tassuulli meeraasugut imaattoq, Ilviakkit siulleq aajuna suli napavoq. Aammalu eqqaamaniarpara. Tassa niuertukkut illuata saniani kujataatungaani una illu aappalaartumik qalipassimasoq massakkut. Taanna taamanikkut uumasuusivigigaluarpaat kukkuguunullu nerlernullu. Aamma nersussuateqartoq eqqaamavara. Oqaluffitoqannguarput. Kimit sananneqarsimanera uanga oqaatigisinnaaginnarpara kisianni Salomon Petersen, Orkanit Jonathan Petersenip qatanngutaa, qatanngutaasa ilaat, qatannguterpaaluisa ilaat, sannarissorsuugami. Taakku ilaqutariit imaannaasimanngitsut tassa taalliorsinnaassutsip, erinniorsinnaassutsip, sanannerup, eqqumiitsuliornerup tungaatigut piinnaanilissuusimagamik. Ilaatigut. Ilaatigut Paamiuni ajoqujunersuusimasup 1845-mi inunngorsimavoq. Taavalu Nuummut ilinniariartorsimavoq 1863-imi ajoqinngoramilu Paamiut eqqaanni sunniutilissuulluni ajoqiunertut sulisimavoq. Narsalimmiuuvoq. Taavalu tamanna kingornatigut utoqqaliarsaalerluni Paamiunut nuussimagunarami. Paamiormiut qujaniarfigalugu eqqaasuissaa tassani napparsimavaat. Taavalu taassuma saniatigut Tuuvarsi uanga taanna ilisimaqqissaanngilara una inga imaattoq ugalusaq. Aap. Saviminermi pisoq ilisimaqqisumik ugalusaq sunaava? Tassa qanittukkut qatanngutimmik imaattoq KGU allagaassuit Aalborgimi allagaatseqarsimasut misissorsimagamik tassa Petersen siulerpiaasa tassa taakku ilerrat taanna uku savimernit arfanniaasimagami taakku imaattoq KGU atorfeqarlutik Kalaallit Nunaanni pisimapput kisianni kalaallit nuliarsimagami soraartaasimagami Danmarkimut utertissaajunnaartillugit. Taava tassa piniartunngorsimammat taavalu arfannianngorlutik. Taavalu suluppitaarsimapput marlunnik nammineq sanaaminnik. Taavalu atortussat namminneq tuukkassat sanaartorlugit pisarsimapput. Tassa taama, tassa ukua ungaliikkat ukiumunnguaq ataatsimik 23 tulaappaat qipoqqaallu tunnuullugit. Upallutik. Tassa aamma. Tassa. Uku savimernit taakku toqummata imaattoq qujassutitut KGU tassa sanatikkiarlugit tassa ikkutissimavoq taamanersoq soorlu. Allanngiaatsorsuusimapput uanga suli tikivillugu takunngilara. Aa, tassa Anders Petersen ujarattaa. Tassa Anders Petersen sunniutilissugami Anders Petersen aamma qitornarpaaloqarami. Tassa Anders Petersen qitornaagajulleq Juuna. Taanna inersimanerami niuernerup tungaatigut sungiusarneqarluni Narsalimmi niuertorusuusimavoq ukiorpassuarni. Taassuma ernerisa ilagivaat Knud Petersen Nuummi aamma ukiorpassuarni organistigusoq. Taavalu aamma Juunap, Anders Petersen ernerisa ilagivaat organist Jonathan Petersen aamma maani inunngorsimasoq ukioq 1881-ioqqorpoq. Tassalu taanna Jonathan Petersen Nuummut ilinniariartortornermi kingorna Nuummiumik nuliarsimavoq Lynge ilaannik. Taakkulu aamma takinnguavi aamma taalliornerup erinniornerup tungaatigut aamma imaannaanngillat ilaatigut eqqaasinnaavarput Pavia Petersen ilinniartuaarnermi kingornatigut Maniitsup ajoqiuninngorsimasoq sunniuteqarluni aamma maniitsuusimasoq. Tassa aamma Taamanikkut orkanikkut Paaviakkut ilinniartuunerisa nalaani taalliornerunneq radiu inuit allat aamma sunnutilissuit tassa pinngorsimasut oqaatigisinnaavagut soorlu Frederik Nielsenikkut, Joshua Kleinikkut, ilaatigut ilinniartooqatigisimasaat. Tassa soorunami ukiuni kingullerni tamakku kinguaavi aamma nipilersornikkut taalliornikkullu aamma saqqummeqarput. Taakku ilaqutariissuit siammarsimaqaat, ilaatigut aamma tusaamanarpoq. Maniitsut Kangamiullu eqqaanut siaruarsimasut ilaalu aamma illit oqarnittut allaat avani Ilulissani aamma siammarsimaffeqalersimallutik Petersen taakku. Allassimut kiartuiffigisimavoq ajoqiuneq Anders Petersen 1845 inuusimagami 1921-mi toqusimavoq. Paamiormiut qujallutik napparpaat. Taanna kiartorninngua tassa qussaatannguaq atorlugu kiartugaasimagunarpoq. Qalipaammik qernertunnguamik tanneqarsimalluni. Tassa Anders Petersen. Oqaluttuat paasiniaanitsinni paasisama malillugu tassaapput, tassaavoq taanna qatanngutigiissuit Petersen maani Paamiuni Danmarkimut utersinnaannginnamik maani toquinnarmata, toqummata Paamiuni. Sulilluarpallaaqimmata arfanniarnerup tungaatigut allatigut soorunami. Qujaniarfigalugu Tuumarsip oqaluttuarneratigut paasivara. Qujallutik KGH kusanartumik ugaluliutissimagaat saviinermik kisianni ukiorpassuarni soorunami silaannaap pissusiata arrorserlugu manngertunnittarlugulu aserfallassimaqaaq kisianni suli nappavoq. Tassa Petersen siulerpiaq suisa ilerrat. Eqqaaneqarnerat ataqqinartuuvoq. Massakkut kuanni tungaanut aallarpugut. Paamiunit kuanniliartugut. Nunatsinni taalliortorsuit erinniortorsuillu ilaasa, Piitallu ilaqutaasa Paamiut eqqaalu inunngorfigaat. Taakkulu pilersitaasa ilaat aallakaatitami tusartinngitsoorsinnaanngilagut. Tassa Paamiuninngaanniit avannamut aallaratta oqartariaqarpugut tassa qularnanngitsumik Sinaiip aqqutaa avannamut. Tassa una kangiugami, kisianni una iluaatigoortuulluni kangimiunngikkaluarpoq, kisianni silagissuuvoq. Tassuuna Ikerup ilummut Nerutujaarsuup tungaanut anillaakkatta tassa Nerutusoq paangerparput. Nerutusoq imatut imminut oqaluttuassarsarissuunngikkaluarluni kisianni naatsorsuuttarpara inuit siulitta ilinniartarfissuarisimassagaat aammami taamaappoq uanga meerannguullunga umiatsiamik ilaallunga ammassiartunut ilaavunga. Qinnguaq tikivillugu alianaatsorsuaq. Oqaluttuassartaa imaalillugu taasinnaavara. Tassa Paamiuni aalisarneq pequttulermat. Paamiormiut ilaata ippassaq oqaluttuartitatta Thomas Petersenip aamma Aalisakkanik ujarlersuugami, taalliortuugamimi. Nerulusumut pulasarpoq, aamma angutaata sungiusaramiuk taamatut. Tappavani ringungatungaata tungaani qeqqata missaani naammattoorsimavaa Tasiusaq paavatungaa ikkattoq, kisianni iluatungaa imartoorumaniulluni aamma ilisorsuunngitsoq. Pilersimavaa saarullippassuit qaffattut. Taavalu kaajallaannarluni bunkernini aasimavai. Oqaluttuarporlu tassa pallikkamikku tamakku saarullippassuit ikkaligaluttuinnarlutik avalerai ilaatigut nuisaarsutut aappalerujuttuinnarsuit. Tassa nalilerpai qularnanngitsumik nunatta saarullivissui, angisuut, ualasuut. Tassa amusilluarsimavoq, siulisorsuunngikkaluamik bunkernersorfigalugu oqarpoq inuttarsua immaqagu nungukkamiuk. Tassa soorunami nungunnavianngikkaluarpoq ikilimmata aalisarfigiunnaarsimavaat. Taavalu taassuma qeqqata missaaniippoq silammut talerpiatungaani aamma Kangerluk. Nikerlermik ateqartitarput, ateqartitaat. Tassa ukiut 1950-60 ingerlanerani paasilersimavaat inuit allamiut tappavani qinnguatungaani, Nikerliup qinnguatungaani sulunuku. Sunaaffa ujarassiortut. Biililerlutik barakkit nappakaallugit silatatungaa pulanissamut nalunaaqutserlugu sineriaa paqarsisulerlugu timmut aqqusinniorfigalugu qaqqarsuup talerpiatungaaniit tungaanut. Sunaaffa qaarusuk piiaaffigigaat. Kisianni nalugaat suna piiarneqarnersoq, aamma nalugaat inuiaat kikkuunersoq. Kisianni pasisarpaat immaqagu Amerikkarmiut. Taava apeqqutaavoq sunaana ujara piiarsimagaat, tassa manna tikillugu uanga apeqqutigisaraluarpara, tusarsimanngisaannarpara suusimassanersoq. Tassa siornatigut inuit siuligut eqqarsaatigalugit piniartussuusimavoq. Ammassappassuit pingaarallarmata inuuniarnermut ukiumut inuunissamut pingaaruteqarallarmata. Tamatuma kingornatigut tassami eqaloqarfeqarpoq aammalu timaa tuttulissuulluni. Pingaartumik massakkut tuttulikkaluttuinnarsuuvoq imaakkamiaq tappassuit qaqqarsuit aappakka isigaagut silammut Paamiut tungaanut atasut. Tunuatungaaniikkami kuannersooq ippassigami paaqqutarput. Kuannersuuminngaanniit Nerulusut tungaanut ikinnertunngilaq soorunami imaanngilaq uungaaragai kisianni tuttut silammukaassagunik tassa aamma aqqutivissuat. Taamaattumik tupinnanngitsumik ukiuni kingullerni tappavunga silammut Qeqqata tungaanut alakkarterisut, tuttut alakkarterisut tassa susaarneq ajorput. Kuannit tikilerparput. Uanimi aallakaatitami Piitap manna nunaqarfik inuerunneq tikiligarput taamatut taavaa. Taalliortorsuatta, erinniortorsuattalu ilaat nunatsinni nutaamasaat ingammik inersimasunut utoqqarnillu. Tamaani kuannini inunngorsimagami. Tassa taalliaasa erinniaasalu ilaanni taasissaguma kaassassorujunnguarooq. Aamma pujoq qangattalermat Kajup nalaatigut. Tassa taakkunannga taalliortoq erinniortorlu tamaani inunngorsimagami. Kinaana? Tassa oqaluttuarineqarpoq Peter Olsenimik ateqartoq. Taanna Anders Petersenikkunnut naggueqarpoq. Imaluunniit aamma Anders Petersenip siuaasarsuinik naggueqarluni. Oqaluttuarineqarami taamanikkut 1854-imi Københavnimi Amagerimi København akinnguaniittumi nunaqarsimasoq inuusuttorsuaq qallunaaq 23 ukioqarluni nunatsinnut aallarsimavoq. Handelimi atorfinikkiartorluni. Tassalu Københavnimi aallarsimapput maajip arfernganinngaanniit Paamiunut tikissimapput juunip 17-ianni. Tassa qaammat sinnilaarlugu ingerlaarsimapput. Tassa tingerlaataanannguarmik angallateqarlutik. Paamiunut pisimatsiaannarluni Narsalimmut nuussimavoq. Taavalu ukiup ingerlanerani Narsalimiilluni ilisimmavigisimavai ajoqitusoqarneq Sakius Andreasenip nulialu. Taavalu aamma taakku paneqarsimapput tassa Nikuliinamik atilimmik. Kina eqqartorpiuk massakkut? Tassa massakkut Peter Olsen siulia. Kina? Taanna ateqarpoq Laurits Olsen. Tassa handelimi aallartitatut pilluni Paamiunut pisimasoq. Taanna Narsalimmeereerluni kingusinnerusukkut ajoqitut maani aamma sulisimavoq. Tassa qinnuteqaatigisimagamigit upperluartorsuusimagami. Tassa niuertorutsitut sulinermi saniatigut aamma kuisimanngitsunik ajoqersuisinnaanani soqutigisimagamiuk qinnuteqaatigisimavaa ajoqitut aamma sulileq. Kalaallisut oqallorissuusimagami. Tassalu niuertup Barfoedimik atillup qinnuteqaatigisimavaa Laurits upperluartorsuugami aammalu ilimanarmat inuunermi sinnera tamaat nunatsinniissasoq. Ajoqitut sulisinnaanissaa qinnutigalugu. Utoqqalereerluni tassa ukiup ingerlaneranni ilaatigut Kangermiissimavoq, ilaatigut Qaqortusumiissimavoq. Taavalu tamatut kingornatigut ajoqitut atorfeqalereerluni kuanninut ajoqinngorsimavoq. Nuliani taanna aapparalugu aamma kiffaqarsimapput Iffiniamik atilimmik. Taanna taamanikkullu arnat inuusuttunnguit annerusumik suffissaqannginnamik ilinniarfissaqarnatillu Iffinia taakkunani sulinini nuannaralugu malittariuarsimavai Lauritsilu utoqqalereersoq taakku nuliat utoqqalereersoq kuannini atorfilikkami aamma ilagisimallugit. Kisianni Laurits Olsenip nuliannguaa peqqiitsuusimagami maaniilereerlutik toqusimavoq. Taavalu toqummat Iffiniap taanna kiffartorfissuani Laurits Olsen najuinnarlugu ukioq 1892-imi naartulersimavoq sunaaffa tassa Peter Olsen inunngortussanngortoq. Maaniittoq arnap sulisoq niuertarfinnguami, niuertarfeerannguami sulisoq. Arnap utoqqasaap qujasariartorsimavaa ernertaarmutinngooq ilagut tulluukkami. Tassami sunaaffa 59-inik ukioqalereerluni aatsaat tassa meerartaartussanngorluni paasillugu. Nuannaangaaramigooq iserfigisimavai arnaa kusagisani. Arnaq aamma kusanartuusimagami taanna nukappiarannguarlu tassalu sunaaffa Peter Olsen. Ajoqinnguaq. Ajoqinnguaq. Kuanninit aallarpugut. Kuannineersut qularnanngitsumik sineriatsinni siammarsimassapput. Inunngorfiat 1984-imi pisortatigoortumik qimanneqarpoq. Maannalu takisup qeqertarsualialerpugut. Taassuma kujataatungaaniippoq tilinnertuumik taaneqartartoq. Tassa kangerluk samungarsuaq tilittarami. Tamatuma oqaluttuassartaa Savalimmiormiunut tunngavigatsiarpoq. Taamaappa? Taamaalluinnaqqissaarpoq.